Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Cia peb lub tsev muaj neeg seev cev, cia txoj kev muaj neeg zoo siab, cia tib neeg pe hawm Tswv Yexus. Thaum peb los tsa suab taij thov, saum nruab roob mus txog rau nruab hav, koj yuav mloog peb lub suab qhuab, saum ceeb tsheej los rau hauv ntiaj teb, pub npo lub suab qhuas Vajtswv. Cia peb ua Tswv Yexus thwj tim, ua lub teej ci rau qhov tsaus. Cia koj tus tshwj chim pub ntiaj teb, zoo li ntej ntws pub hiav txwv. Saum nruab roob mus txog rau nruab hav, koj yuav mloog peb lub suab qhuab, saum ceeb tsheej los rau hauv ntiaj teb, pub npo lub suab qhuas Vajtswv. Saum nruab roob mus txog rau nruab hav, koj yuav mloog peb lub suab qhuab, saum ceeb tsheej los rau hauv ntiaj teb, pub npo lub suab qhuas Vajtswv. Haleluyas, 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 haleluyas. Saum nruab roob mus txog rau nruab hav, koj yuav mloog peb lub suab qhuab, saum ceeb tsheej los rau hauv ntiaj teb, pub npo lub suab qhuas Vajtswv. Nyob zoo peb tsoom txheej sawv daws cov ua hlub thiab tshua ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm hnub no uas tseem muaj lub sij hawm tau npaj Vajtswv txoj lus tuaj rau peb sawv daws sib cog kawm ua ke thiab. Es kuv zoo siab txais tos peb sawv daws uas tseem pub lub sij hawm txav tuaj mloog Vajtswv txoj lus los yog nrog kuv kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab tsev neeg sawv daws txhua leej txhua tus, kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe xwb. Es ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm no kuv yuav coj peb los sib cog kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Es Vajtswv txoj lus zaj kuv yuav coj los rau peb kawm no yog hais txog kev ua pov thawj. Es peb kawm txog zaj uas hais txog kev ua pov thawj zoo li cas. Es kuv ntseeg tias zaj no yuav yog ib zaj uas tseem ceeb kawg nkaus rau peb uas yuav ua pov thawj, los yog ua ib qho kev kawm rau peb paub ua pov thawj li cas thiab. Es zaj no ces peb twb tau kawm los lawm ob zaj lawm, es zaj no yog zaj peb uas kuv yuav coj peb rov qab los kawm txuas ntxiv rau yam uas peb tau kawm dhau los. Es ua ntej kuv yuav coj peb los kawm hais txog kev ua pov thawj no no ces kuv coj peb sawv daws es peb los koom siab peb thov Vajtswv es peb yuav los sib cog kawm Vajtswv txoj lus ua ke rau lub sij hawm txuas ntxiv no los yav tom ntej. Peb Leej Txiv Vajtswv ntuj, ua koj tsaug rau lub sij hawm no uas koj tau pub rau peb sawv daws tau muaj sij hawm los kawm koj txoj lus. Es me yau Leej Txiv Tswv Yexus, me yau tus kheej yog neeg txoj neeg txhaum xwb, me yau vam khom koj. Es me yau thov koj tus Ntsujplig Dawbhuv yog tus uas pab rau peb sawv daws yuav kawm koj txoj lus hnub no. Tsis hais me yau tus uas coj peb kawm los yog peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom niam txiv sawv daws uas tau los hnov los kom yuav pab thiab yuav txhawb rau peb sawv daws dag lub zog ntawm kev uas yuav ua pov thawj uas yog zaj peb yuav kawm no, thiab pub kev nkag siab to taub rau peb. Es Vajtswv, kom tej uas peb kawm no yuav tawg paj txi txiv hauv peb lub neej, ua rau koj tau ntsej muag. Es Vajtswv, ua koj tsaug, thov koj tshem dab Ntxwg Nyoog lub hwj chim txoj kev phem kom txav deb ntawm peb sawv daws txhua leej txhua tus. Es peb kawm koj txoj lus kom tsis txhob muaj dab tsi los tab kaum peb. Es ntawm Tswv Yexus lub npe kuv thov txwv dab Ntxwg Nyoog thiab txwv txoj kev phem kev tsis zoo, kev nyuaj siab ntxhov plawv teeb meem ntau yam ntau tsav uas yuav ua rau peb tsis to taub koj tej lus thiab tsis xav mloog thiab tsis quav ntsej koj tej lus no. Es Vajtswv, ua koj tsaug, es peb koom siab taij thov ntawm Tswv Yexus koj lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees. Mas peb tsoom sawv daws, kuv yuav coj peb rov qab los sib cog kawm Vajtswv txoj lus ua ke los yog kev kawm ntawm Vajtswv txoj lus uas hais txog kev ua pov thawj nyob rau lub sij hawm txuas ntxiv no. Es kuv yuav coj peb rov qab los kawm txuas rau yam uas peb tau kawm dhau los lawm. Es peb tau kawm plaub yam dhau los, yam ib thiab yam ob thiab yam peb, es peb tab tom kawm yam plaub, tab sis ntawm yam plaub uas peb kawm no tseem tsis tau tag ntawm yam plaub no, peb yuav los txuas ntawm yam plaub no. Es kuv yuav coj peb los saib txuas ntxiv ntawm yam plaub uas peb tau kawm ib qho dhau los lawm, uas peb tau kawm hais txog yam dab tsi. Es yog tias koj ho tau nrog kuv kawm dhau los ntawm zaj ib thiab zaj ob tag los ntawd no ces tej zaum koj yuav paub hais tias peb kawm txog dab tsi thiab kawm los txog qhov twg lawm. Es ntawm yam plaub no uas peb tau kawm me ntsis dhau los ces qhia rau peb hais txog hais tias tus cwj pwm ntawm tus uas ua tau pov thawj zoo yog tus uas zoo li cas. Es peb tau kawm hais txog qhov ib hais tias tus uas yuav ua tau pov thawj zoo ntawd yuav tsum yog tus uas muaj txoj kev ntseeg ruaj khov ntawm tus Tswv Yexus. Yam ob tuaj yuav tsum yog tus uas twb tau lub neej tshiab los ntawm tus Tswv Yexus lawm. Yam peb yog hais tias yuav tsum yog tus uas ua lub neej zoo qhia rau lwm tus kom coj thiab xyaum raws li nws. Thiab yam plaub yog qhia tias yuav tsum ua tus yam ntxwv rau txhua fab ntawm yus lub neej uas yuav ua pov thawj. Thiab yam tsib yog hais txog yuav tsum puv npo Vajtswv tus Ntsujplig Dawbhuv. Mas tej uas tau hais los no yog yam uas peb tau kawm dhau los lawm. Es kuv yuav coj peb rov qab los txuas ntawm qhov hais tias yuav tsum puv npo Vajtswv tus Ntsujplig Dawbhuv li cas ntawm lub ntsiab lus ob. Uas lub ntsiab lus ib peb tau kawm dhau los yog hais txog yuav tsum yog ib tug uas kam lees ua tes hauj lwm uas Vajtswv muab cob rau yus ua lawm. Qhov no yog lub ntsiab lus ib ntawm qhov uas peb tau kawm dhau los, es peb thiaj los txuas rau lub ntsiab lus ob uas hais txog hais tias sub yus lub neej thiaj qhia tau hais tias yus txi txiv ntawm Vajtswv tus Ntsujplig tiag tiag. Mas qhov no yog ib qho peb yuav ua tau pov thawj rau lwm tus thiab. Uas yog peb saib nyob rau ntawm phau ntawv Kalatias tshooj 5 nqe 22 txog 23 qhov ntawd mas yuav hais tias, tiam sis Vaj Ntsujplig txi txiv li no yog kev hlub, kev xyiv fab, kev siab tus, kev thev tau, kev khuv leej, kev ua zoo, kev ua ncaj, lub siab mos siab muag thiab paub tswj tus kheej. Tej no tsis muaj kev cai txwv kiag li. Yog li ntawd yam no yog yam uas peb yuav tau nqis tes ua los ntawm qhov uas peb mloog Vajtswv lus thiab cia Vajtswv tus Ntsujplig kav peb lub siab, es Vaj Ntsujplig tes hauj lwm tshwm hauv peb, tes hauj lwm uas ua tshwm tuaj luag pom hais tias o peb yog ib tug ntseeg es peb zoo li cas. Yog li ntawd kev ua pov thawj los ntawm ib feem uas peb kam cia Vajtswv tus Ntsujplig siv tau peb kom peb thiaj li txi tau txiv tawm los ntawm yam uas peb tau hais no. Ntxiv mus rau yam thib tsib uas kuv yuav coj peb los saib Txuas ntxiv ntawm yam tsib uas hais tias yuav tsum nyiam nyeem Vajtswv txoj lus. Yog peb saib ntawm 2 Timautes tshooj 2 nqe 15 uas hais li no hais tias, cia li siv zog ua kom Vajtswv pom tias koj yog ib tug uas ua haum nws siab, yog ib tug tub zog uas tsis txaj muag thiab qhia Vajtswv txoj lus tseeb raug cai. Thiab ntxiv ntawm tshooj 3 nqe 16 txog 17 thiab uas kuv coj peb nyeem ntxiv uas hais no thiab hais tias, Vajtswv txoj lus txhua nqe yog tawm hauv Vajtswv lub qhov ncauj los, thiab siv tau qhuab qhia qhuab ntuas, qhia tus uas ua txhaum rov ua zoo, thiab cob qhia ua ncaj ua ncees, kom Vajtswv cov neeg thiaj li npaj txhij zog ua tau txhua yam hauj lwm zoo. Thiab peb saib ib qho ntxiv ntawm phau ntawv Efexaus thiab uas tshooj 6 nqe 17 uas hais no thiab hais tias, cia li muab txoj kev dim ua lub mom hlau los ntoo thiab tuav rawv Vaj Ntsujplig rab ntaj uas yog Vajtswv txoj lus. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws, peb yuav paub Vajtswv thiab yuav ua tau pov thawj yog los ntawm qhov uas peb yuav tsum nyeem Vajtswv txoj lus. Thiab qhia ntxiv rau peb tau paub tias kev nyeem Vajtswv txoj lus txhua hnub zoo li cas, kuv coj peb saib ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv Yaxayas tshooj 34 nqe 16 qhov ntawd uas qhia li no tias, nrhiav hauv tus Tswv phau ntawv teev tej tsiaj thiab muab nyeem saib hais li cas. Tej tsiaj ntawd tsis muaj ib tug ploj li, thiab tsis muaj ib tug uas yuav tsis muaj nkawm li, vim tus Tswv tau hais kom muaj li ntawd, thiab nws tus Ntsuj Plig yuav coj lawv los nyob ua ke. Thiab yog peb saib ntxiv ntawm yam ob uas hais txog kawm Vajtswv txoj lus txhua hnub thiab, uas nyob rau ntawm phau ntawv Nkauj tshooj 1 nqe 2 qhov ntawd thiab, uas Vajtswv txoj lus qhov ntawd kuj tau hais li no thiab hais tias, qhov uas ua rau nws zoo siab yog Yawmsaub txoj kev cai, nws tshawb nrhiav Yawmsaub txoj kev cai nruab hnub hmo ntuj. Thiab ntxiv ntawm qhov peb uas hais tias muaj lub siab rau cim nco Vajtswv txoj lus uas yog cim tau mus li. Uas yog peb saib ntawm phau ntawv Nkauj tshooj 119 nqe 11 qhov ntawd uas hais no thiab hais tias, kuv khaws nkaus koj tej lus rau hauv kuv lub siab, kuv thiaj tsis ua txhaum rau koj. Yog li ntawd tej kev cim nco no yog tej uas yuav pab tau peb sawv daws hais tau thiab ua tau pov thawj qhia tau lwm leej lwm tus. Es yog li ntawd peb tsis txhob tseg ntawm qhov uas nyeem Vajtswv txoj lus kawm thiab cim nco Vajtswv txoj lus. Yam rau uas qhia rau peb ntxiv ntawm lub ntsiab lus plaub hais tias, kom peb yuav tsum tshua txog thiab kub siab mus coj cov uas yuam kev lawm kom dim. Uas yog peb saib ntawm phau ntawv 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 15 qhov ntawd uas hais li no tias, thiab nws tuag thim sawv daws, xwv cov uas tseem muaj txoj sia nyob thiaj tsis nyob xam pom rau lawv tus kheej xwb, tiam sis yuav nyob xam pom rau tus uas tuag lawm thiab raug muab tsa sawv rov los vim yog saib rau lawv. Thiab ntxiv ib qho Vajtswv txoj lus ntxiv ntawm 1 Kauleethaus thiab ntawm tshooj 9 nqe 22 thiab kuv coj peb nyeem ntxiv uas hais no thiab hais tias, kuv ua yam li tus uas qaug zog rau hauv cov uas qaug zog xwv thiab coj tau cov uas qaug zog los. Kuv yees ua txhua yam neeg rau txhua tus kom thiaj siv txhua txoj kev pab tau qee leej dim. Yog li ntawd Tswv Yexus tab tom qhia peb txog yam uas Tswv Yexus tau ua es thiaj yuav pab tau peb sawv daws. Yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho kev qhia rau peb, kom peb paub thiab peb tau kawm ua thiab es peb thiaj yuav mus pab tau lwm leej lwm tus ib yam nkaus li ntawd thiab. Tswv Yexus tau hais ntawm phau ntawv Mathais tshooj 9 nqe 36 txog 38 qhov ntawd, uas kuv coj peb nyeem Vajtswv txoj lus ntxiv, uas nws tau hais li no hais tias, thaum nws pom cov neeg coob coob, nws kuj khuv leej lawv, rau qhov lawv raug kev kub ntxhov thiab tag kev vam, ib yam li pab yaj uas tsis muaj tus tswv yug. Nws txawm hais rau nws cov thwj tim tias, cov qoob uas zoo hlais muaj ntau heev, tiam sis cov tub zog muaj tsawg. Vim li no nej yuav tsum thov tus tswv teb kom txib tub zog mus hlais nws tej qoob. Qhov no yog Tswv Yexus tau hais rau nws cov thwj tim kom lawv nkag siab thiab lawv paub hais tias lawv yuav tsum tau thov Vajtswv, es kom Vajtswv txib tib neeg mus hlais tej nplej uas siav lawm los yog tej qoob loo uas siav lawm, uas yog txib tib neeg mus qhia Vajtswv txoj lus los yog mus coj cov uas yuam kev lawm rov qab los los yog cov uas tsis tau paub Vajtswv. Qhov no yog tus Tswv Yexus cov lus hais thiab peb saib ntxiv Pov Lauj cov lus hais thiab uas yog peb saib ntawm cov tub txib txoj hauj lwm tshooj 20 nqe 31 qhov ntawd thiab uas hais no hais tias, vim li no cia li zov tos thiab nco tias kuv twb qhuab ntuas nej ntawm lub kua muag nruab hnub hmo ntuj tau peb xyoos tsis tu ncua li. Thiab pom Lauj hais ntxiv ntawm phau ntawv Loos thiab uas nyob rau ntawm tshooj 9 nqe 1 txog nqe 3 qhov ntawd thiab kuv coj peb nyeem ua ke uas hais no tias, kuv hais tseeb hauv tus Khetos, kuv tsis dag, kuv lub siab uas paub qhov zoo qhov phem kuj ua tim khawv hauv Vaj Ntsujplig uas dawb huv tias kuv nyuaj siab kawg thiab mob siab tsis tu ncua li. Kuv xav kom kuv tus kheej raug muab tsawm foom thiab raug muab txiav tawm ntawm tus Khetos vim yog saib rau kuv cov kwv tij uas yog kuv haiv neeg ntawm sab nqaij tawv. Yog li ntawd qhov no kuj yog Pov Lauj tau hais txog ntawm qhov uas Pov Lauj ua Vajtswv tes hauj lwm, es nws kub siab thiab mob siab npaum li cas rau kev uas tshaj tawm txoj moo zoo pab lwm leej lwm tus, thiab hlub nws haiv neeg nrog rau lub kua muag thiab tiv txoj kev txom nyem, thiab tseem raug kaw hauv tsev rau txim ib yam nkaus thiab vim yog saib rau txoj moo zoo nkaus xwb. Es Pov Lauj xav kom Pov Lauj lub neej txhawb tau peb sawv daws txoj kev ntseeg thiab kom peb tsis txhob qaug zog es kom peb tawm mus ua Vajtswv tes hauj lwm ib yam nkaus li ntawd thiab los yog tawm mus ua pov thawj. Thiab tsis tas li ntawd xwb, yog peb saib ntxiv ntawm Mauxes thiab, uas Mauxes tau hais li no nyob rau ntawm phau ntawv Khiav Dim tshooj 32 nqe 32 thiab uas hais no hais tias, tiam sis nim no thov kom zam lawv lub txim, yog koj tsis kam mas thov koj muab kuv lub npe rhuav tawm hauv koj phau ntawv uas koj sau cia. Yog li ntawd qhov no yog qhov uas Mauxes tab tom thov Vajtswv pab rau cov neeg Ixayees uas Mauxes tau coj los ntawd, rau qhov lawv ua txhaum tag ua txhaum thiab ces Vajtswv yuav rau txim thiab yuav muab lawv tua kom tag li tsis tseg lawv, tab sis Mauxes tsis kam Vajtswv ua li ntawd. Yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho kev pab los ntawm Mauxes uas nws tau pab cov neeg Ixayees es nws tau thov Vajtswv thiab. Thiab yog peb saib ntawm Yelemis thiab uas Yelemis tau hais li no thiab, uas nyob rau ntawm phau ntawv Yelemis tshooj 9 nqe 1 qhov ntawd uas hais li no tias, Ntuj, kheev lam kuv lub taub hau yog qhov dej thiab kuv lub qhov muag yog qhov dej txhawv, kuv thiaj li quaj tau nruab hnub hmo ntuj txog kuv cov neeg tus ntxhais uas raug tua. Thiab ntawm tshooj 20 nqe 9 thiab uas Yelemis hais no ntxiv thiab hais tias, yog kuv hais tias kuv yuav tsis hais txog Yawm Saub thiab tsis hais nws lub npe dua li lawm, txawm muaj ib yam hauv kuv lub siab yam nkaus li hluav taws hlawv kub lug rau hauv kuv tej pob txha, kuv thiaj tsaug leeg rau qhov uas yuav tswj cia, thiab kuv tswj cia tsis tau lawm. Yog li ntawd qhov no kuj yog Yelemis li kev mob siab, kev kub siab ib yam nkaus li Mauxes thiab. Yog li ntawd peb ib tsoom sawv daws, kev yuav ua tau pov thawj yog peb yuav tsum tau tshua txog thiab kub siab rau cov neeg uas lawv tab tom yuam kev lawm los yog tsis paub Vajtswv. Yog li ntawd peb los saib rau yam yim uas hais txog tias yuav tsum yog ib tug uas kam tso txhua yam tseg tiag tiag, es thiaj yuav ua tau pov thawj es yuav tso yam dab tsi tseg. Uas kuv yuav coj peb los saib rau ntawm yam ib thiab yam ob ntawm lub ntsiab lus yim qhov no thiab. Uas peb saib Vajtswv txoj lus ib qho nyob rau ntawm phau ntawv Lukas tshooj 14 nqe 27 seb hais li cas, uas hais li no tias, leej twg tsis kwv nws tus khaub lig ntoo raws kuv qab mus, tus ntawd ua tsis tau kuv li thwj tim. Yog li ntawd qhov no tau qhia rau peb tau paub txog hais tias tus yuav ua pov thawj ntawd yuav tsum yog tus uas tso txhua yam ua li Tswv Yexus tau hais ntawm Vajtswv txoj lus tshooj 14 nqe 27 uas hais txog hais tias, yog koj yuav raws Tswv Yexus qab, koj yuav Tswv Yexus ib tug thwj tim los yog ua tau ib tug pov thawj ntawd, koj yuav tsum kwv Tswv Yexus tus ntoo khaub lig. Yog li ntawd Tswv Yexus tus ntoo khaub lig ntawd tsis yog ib qho yooj yim rau peb uas yuav kwv, mas nws yog ib qho nyuaj kawg. Uas yog peb saib mas nws hais tias yuav tsum tso txhua yam no ces nws yog ib qho nyuaj kawg uas peb los saib ntawm yam ib uas qhia cas ntxiv rau peb, uas qhia rau peb paub tias thaum nws raug lwm tus txob thuam nws los nws yuav tsum tau ua siab ntev. Yog peb saib Vajtswv txoj lus ib qho ntawm phau ntawv Yelemis tshooj 20 nqe 7 mus txog rau nqe 11 thiab. Au Yawm Saub, koj tau dag kuv thiab kuv raug kev dag ntxias kom muaj zog heev dhau kuv thiab koj kov yeej. Kuv ua lub chaw uas lawv luag ib hnub tsaus ntuj sawv daws thuam luag kuv. Kuv hais lus thaum twg kuv yuav quaj qw. Kuv qw nrov nrov hais tias kev ua nruj ua tsiv thiab kev puas tsuaj. Yawm Saub tej lus ua rau kuv raug thuam raug saib tsis taus tas hnub tas hmo. Yog kuv hais tias kuv yuav tsis hais txog Yawm Saub thiab tsis hais nws lub npe dua li lawm, Txawm muaj ib yam hais hauv kuv lub siab yam nkaus li hluav taws hlawv kub lug rau hauv kuv tej pob txha, kuv thiaj tsaug leeg rau qhov uas yuav tswj cia thiab kuv tswj cia tsis tau. Kuv hnov neeg coob coob sib ntxhi tias muaj kev ntshai kawg rau txhua fab, cia li iab hiam nws, cia peb iab hiam nws. Kuv cov phooj ywg sawv daws tseem tos nrhw saib kuv ntog thiab hais tias, tej zaum nws ua raug luag dag tau, ces peb kom yeej nws thiab ua pauj rau nws. Tiam sis Yawmsaub nrog nraim kuv yam li tus tub rog uas txaus ntshai kawg. Vim li no cov uas tsim txom kuv yuav dawm, lawv yuav kov tsis yeej kuv, lawv yuav raug txaj muag heev vim yog lawv ua tsis tiav. Qhov uas lawv poob ntsej muag mus ib txhis ntawd yuav tsis muaj hnub uas tsis nco qab lawm. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus tau qhia tias peb ua pov thawj peb yuav raug teeb meem zoo li cas, raug luag saib tsis taus, raug txob thuam zoo li cas los xij peem peb tsis txhob poob siab. Ntawm nqe 11 uas peb tau nyeem tag los no qhia tias Vajtswv Yawmsaub nrog nraim uas yog nws tus tub txib uas tshaj txoj moo zoo los yog ua pov thawj ntawd, es Vajtswv nrog nraim koj, es nws yuav pab koj kom koj cov yeeb ncuab txaj muag rau koj. Es yog li ntawd peb tsoom sawv daws, peb tsis txhob poob siab qhov uas peb yuav ua ib tug pov thawj uas qhia Vajtswv zaj los yog ib tug uas tshaj tawm txoj moo zoo, los yog ib tug uas peb yuav yeem muab peb leeg tso tseg es raws Tswv Yexus qab kom peb tsis txhob txhawj tsis txhob poob siab. Vajtswv nrog nraim peb thiab Vajtswv yeej yuav pab peb, Vajtswv yeej lav kiag peb lub neej. Es yog ntawd peb yuav tau tso siab rau Vajtswv, es peb thiaj li yuav ua tau ib tug pov thawj. Thiab yog peb saib ntxiv ntawm cov tub txib txoj hauj lwm tshooj 5 nqe 41 thiab ntawm phau ntawv Loos tshooj 1 nqe 16 thiab, uas phau ntawv Loos tshooj 1 nqe 16 hais tias, kuv tsis txaj muag rau txoj xov zoo ntawd vim rau qhov tias txoj xov zoo ntawd yog Vajtswv lub hwj chim uas cawm tau neeg kom neeg dim. Thiab yog peb saib ntawm lub ntsiab lus ob ntxiv mus uas hais tias, thaum raug luag tsim txom, yuav tsum muaj lub siab ntev uas yuav cob qhia cov uas tawv nyom kom xyaum ua hauj lwm. Ntawm cov tub txib txoj hauj lwm tshooj 21 nqe 13 qhov ntawd uas hais li no tias, tiam sis Povlauj hais rau lawv hais tias, neb quaj ua dab tsi? Nej yuav ua kom kuv nyuaj siab los? Kuv yeej npaj txhij lawm, tsis yog cov neeg hauv lub nroog Yeluxalees yuav muab kuv khi xwb, txawm yog lawv yuav muab kuv tua pov tseg vim kuv ua tus Tswv Yexus tes hauj lwm los kuv yeej yuav mus nrad. Yog li ntawd yam no yog yam uas peb yuav tsum yog ib tug uas yeem tso txhua yam tseg tiag tiag li cov nqe Vajtswv txoj lus uas kuv tau coj peb nyeem ntawm lub ntsiab lus yim qhov no, es thiaj yuav pab yuav txhawb tau peb lub neej uas yuav ua tau ib tug pov thawj zoo rau ntawm Vajtswv li ntawm lub hauv paus uas peb tau kawm ntawm lub ntsiab lus plaub qhov no. Es peb tsoom sawv daws, thov Vajtswv txhawb peb sawv daws lub dag lub zog thiab thov Vajtswv pab rau peb sawv daws ntawm tej uas peb tau kawm no kom peb yuav paub txog tias kev yuav ib tug pov thawj es peb yuav ua li cas rau li cas es peb thiaj yuav ua tau ib tug pov thawj zoo. Es nws kuj muaj ntau yam rau peb uas yuav los kawm paub. Es kuv yuav coj peb los kawm txuas ntxiv rau lub ntsiab lus tsib ntawm zaj no. Es lub ntsiab lus plaub peb kawm ces peb kawm los tso tseg li no thiab los xaus li no xwb. Es peb yuav los kawm lub ntsiab lus tsib uas hais txog tias vim li cas tus ntseeg thiaj li yuav ua pov thawj. Qhov no yog lub ntsiab lus tsib uas kuv yuav coj peb los kawm txuas ntxiv rau lwm zaj. Yog tias koj muaj sij hawm thiab no ces koj ho pub koj lub sij hawm tuaj nrog kuv kawm txuas ntxiv ntawm lub ntsiab lus tsib no rau lwm lub sij hawm thiab. Es lub sij hawm tau tag lawm thiab ces kuv coj peb los kawm tso tseg li no xwb. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj tus uas pub lub sij hawm tuaj nrog kuv mloog Vajtswv txoj lus rau lub sij hawm hnub no, kom koj tau txais koob hmoov nplua mias los ntawm peb tus Tswv Yexus xwb. Es ua Vajtswv tsaug, peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm zaus, sawv daws nyob zoo. xub ntiag, yog tus lees nws txoj kev txhaum, yog tus kam los ntseeg Yexus, tus uas nws dawb huv thiab tus ncaj ncees. Sib teeb dab sib teeb mlog, sib teeb dab sib teeb mlog, thiaj ua tau phooj ywg nrog Yexus, mus cuag tau tus Tswv muaj txoj sia. Tias peb yog cov nrhiav Vajtswv, tus Tswv uas yog Yakhauj tus Vajtswv, cia peb los pe hawm Vajtswv, Vajtswv uas yog Yakhauj tus Vajtswv. Sib teeb dab sib teeb mlog, sib teeb dab sib teeb mlog, thiaj ua tau phooj ywg nrog Yexus, mus cuag tau tus Tswv muaj txoj sia. Tias peb yog cov nrhiav Vajtswv, tus Tswv uas yog Yakhauj tus Vajtswv, cia peb los pe hawm Vajtswv, Vajtswv uas yog Yakhauj tus Vajtswv. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no. Ib, peb tus Facebook yog Hmoob Radio. Ob, peb tus email yog hmoobradio.fvbc@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmoob Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmoobradiofvbc.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.